بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀялъул дарсаздасан, الفصل الثالث, лъабабилеб фаслу нилъеца цӀалулаго, في حقوق المسلم والرحم والجوار, бусурбанчиясе кьулеб хӀукъукъазул жиб бугеб, гьединго гӀагарасеги кьезе кколел хӀукъукъал ва гьединанго мадугьаласеги кьезе кколел хӀукъукъал. Нилъеца нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола, ومنها, ай гьел хӀукъукъаздасан ккола, أن يصلح ذات البين بين المسلمين, бусурбабазда гьоркьоб жинца хӀал лъикӀ гьаби бу. Хасго кӀиго мадугьал вугунани, дагӀбадиялда, къацандиялда вугев, дов кӀиясдаго гьоркьоб рекъел гьаби буго. Гьединанго жодода гьоркьобха данде ккунгутӀи бугунани, гьеб данде ккунгутӀи тӀаса инабизе жинца хӀаракат бахъиги буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام», жинца нужеда бицилищила бищунго хириялдалъун кӀал кквеялдасаги, والصلاة والصدقة, как баялдасаги, садакъаялдасаги. قالوا, асхӀабзабаз абулев: «بلى», уйла. قال, абуна: «إصلاح ذات البين», ай кӀиго чиясда гьоркьоб хӀал лъикӀ гьаби бугин абун. Гьеб ккола бусурбабазда гьоркьоб хӀал лъикӀ гьаби, жакъа къуялъ хӀакъикъаталда хӀаракат бахъула квеш гьабиз. Гьереси бицизе бегьула кӀиго чиясда гьоркьоб хӀал лъикӀлъиялъул мурадалда кин: «ВахӀ, фуланав чиясха мун веццулев, вахӀ, фуланав чиясха мун веццулев», – абун, дов цуясдасан ав цуясде накълу абун. Нилъер заманаялъ гӀаксалда букӀула, кинабго щвезабула ццимахъухъе абураб букӀа, абичӀеб букӀа хехгуйнигун. Гьаб заман буго ватсапалги къварагӀуларел, гьединго почтальоналги къварагӀуларел заман, руччабасаги гӀемер бихьиназда хабарги лъараб заман, руччабаз бихьиналги хьихьулеб заман, гӀемерисел регун диваналда гъолги рукӀулел, мергъукатал киниги кваназарулел руччабазги букӀулеб, къартӀ букӀизе ккола бичӀчӀулев гури. Цинги гьелъ жакъа къуя щиб жо бугебха, чӀанда хъуризе рунлъун бихьинал. Цебе руччабаз курухъ бицулеб букӀараб жо гьанже бихьиназ 10 нуха цӀикӀкӀун бицулеб. Гьелъ бихьинчиясул жиндирго къартӀ букӀизе ккола, гьеб кӀучезе рекъолар. ГӀаксалда дов чи лъикӀ вукӀизе, цинги шаргӀалъ гьереси бицизе ихтияр кьураб маха, вецци цӀунги цо чияс цо чи досха мун веццулев абун, нилъеца веццанин кив бицулев, каканин абун кӀвараб жо бицула досда. Гьеб буго жакъа къуялъ бугеб унти. Гьеб кинабго гӀемерисеб жиб бачӀула хӀуббу рияса, бетӀерлъи букӀи халабун, выборал сабаблъун абун, цӀар сабаблъун абун, цогидаб жо сабаблъун абун, жиндие щулел щай гъурущ сабаблъун абун, инсан вуго хӀинкъаравлъун, Аллагьасде таваккал гьечӀевлъун, гьелъ жинца букӀараб жо хӀалтӀизабулеб бу, хӀакъикъаталда жив жиндир мурадалде щвеялъул къасдалда. цинги Аллагьас дов мурадалде щвезеги толаро, нухда довги хутӀула, жинца рицарал гьерсазул хӀисаб-суал къиямасеб къуялъ гъосул гарбудаги букӀула. وأن يستر عورات المسلمين, бусурбабазул гӀавратал жинца рахчи буго. ГӀавратал рахчи щиб жо бугеб? Ай, бахчун гъозухъа лъугьулеб мунагь жинца тӀатун гьабунгутӀи бо. ГӀаврат абула инсанасул къаркъалалдасан, цӀиналдасан накалде щвезегӀан бугеб жо бихьиназул. ЧӀужугӀадамалъул ккола гьумерги, кӀиябго кверги, хутӀанщинаб жо узденай гӀаданалъ бахчизе ккола жинца узденай абун дагӀба балей гъой йигунани. Жакъа нилъер русабаз щиб букӀулеб? Жий узденай абун йикӀула цо чӀужу кьиркьирияла юсун, цере лъурал кормулги рукӀула гъолъул, цере лъурал мачӀабиги рукӀула гъолъул, гьаршан-шараб расги букӀула гъолъул, кому твоё узденлъи къварагӀун бугеб гурищха? Гьелъ узденчи вукӀизе кканани, бихьинчи вукӀизе ккола. ЦӀуял бихьиназул узденлъи кидаго букӀуларо. БагӀарал шатабиги ретӀулел, багӀарал футболкабиги ретӀулел гӀадамал узденалищ рукӀулел? РукӀулила. Гьелъ Инхоса СалихӀаясул рагӀаби руцӀакъал, лахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи, лагъзал узденлъаниги узденлъун вахъуларав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ гӀемерисезул узденлъи сверун мудой цо гӀадамалъ кечӀ ахӀухъе, «Ой, Шамил» абун бихьиназ цеги яхъун. Долдаги лъачӀого, «Ой, Шамил» вукӀарани, «Вай, Шамил» лъугьине вукӀи гури вугеб. Цинги гьебги кӀочезе рекъолар. Гьебги лъазе ккола: «وأن يستر عورات المسلمين», бусурбабазул бахчараб жо жинца загьир гьабунгутӀи бо. Амма цо чияс загьир гъоб гьабулеб бугунани, рес гьечӀо киназдаго цевеги вачун щиб гьабичӀого, тамихӀ гъосиеги гьабичӀого. Мисалалъе босани, цо чиясухъа мунагь балъго кколеб бугони, рикӀкӀарун доб къватӀиб загьир гьабе нилъеда абулар. Амма халкъалда цевеги вахъун Рамазан моцӀалъ цо чи кваналев вугунани, досие гьабулеб хӀукму шаргӀалъ добги нилъеда лъала гуриша, гьебги лъала нилъеда, гьебги кӀочезе рекъолар. Цинги, гьел аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола: «لا يستر عبد عبدا», лагъас лагъ вахчуларила, ай Аллагьасул лагъас, Аллагьасул лагъ, «إلا ستره الله يوم القيامة», къиямасеб къуялъ Аллагьас гьев вахчун гуруго. Амма нухда бакьулъги чӀун, кӀалккумуцӀалъ хъалиян бухӀулев чиясда цебе гурдеги ккун дов вахчейилан хъвараб жо гуро абуг. Дов чи габурги ккун къазиясухъе кьезе ккола жиндие рекъараб тамихӀ гьабизе, шаригӀаб хӀукумат бугунани, гьелъ чувстваби цӀунизе ккола, верующиязул къануналъ гьедин абула гури вугеб. Дуниял гӀалам, бусурбаби кӀал ккун вугеб маха бусун перашкӀа кколев нух бакьулъ вукӀайилан, гьеб никакой этикаялде данде бачӀулев жо гурев. Гьебги лъазе ккола. Гьебги бичӀчӀизе ккола, жакъа къуялъ бугеб унти бу бусурбабазда гьел жал лъангутӀи. Нуеца халабе, зина цинги ха цо чияс гьавун бугунани, гьев чиясда тӀад шаригӀаб хӀукму билълъинабизе кканани, ункъго нугӀ къварагӀула гурищха? Ункъго нугӀ, ункъасго нугӀ лъигабизе ккола жодода кинабго бихьанин абун. Кинабго, ай, зина авалалдаса ахиралде, аб кинабго зинаялъул жо гуриша, гьеб бихьанин абун нугӀ лъабизе ккола, амма ункъоясул цуяс отказ кьунани, гъов лъабго хутӀарасда тагӀзир кьабула гури вугеб, тагӀзир кьабула гъозда. Гьелъ нилъеда бихьизавулеб бу кӀванагӀан диналъ щиб абулевлъи. Цинги ха, бахчараб жо бахчун тулевлъи, Аллагьас нилъер мунагь рахчарал киниги. Амма ахӀмакъ вукӀин жинца мунагьги гьабун, хутӀарабги тӀаде гъов жинца добавочно халкъалда цебе бицулевлъун. Гьединалги гӀулухъаби гӀемерал руго, гӀакълу гьечӀал, жодоцаго гьабунщинаб чуриги чурпаги гӀулухъаби ракӀарараб бакӀала бицуй рукӀулеб. Гьебги бихьинчиясул къартӀ ружулаталдасан кколаро. Мунагь ккуму, ккуму, халкъалда гьоркьов щвайин хъван бугеби гьечӀеблъидал. Гьелъ жакъа бусурбаби этикаялде хӀажатал руго. Нилъеца чияда адаб кин малъулеб, нилъелъго гъоб гьезего гьечӀеб мах. ومنها, гьелдасан ккола, ай, адабасан цӀунизе кколеб. Бусурбанчияс бусурбанчиясдехун, мадугьаласдехун эце цогидал, أن يتقي مواضع التهم, гьабги кӀвар бугеб бакӀ буго. ГӀадамал щакдарулеб бакӀалдаса гъов цӀунизе ккола, щакдарулеб бакӀалдасан цӀунизе ккола. Щиб абун? ГӀадамал жиндасан гаргадичӀого рукӀине, хасго цӀаларал чагӀи цӀунизе ккола, цӀаларал чагӀаздасан гӀадамал гаргади, это крах ил абула, гурищха? Гьеб буго крах, кӀванагӀан цӀунизе ккола. Гьел кӀванагӀан масжидалъул букӀа, мадрасаялъул букӀа, касирлъи цӀаларав чияс гьабуларо, бичӀчӀулеб гури, гьелъие отдельный чи тара лъикӀав. Цеве вугес гъоб гьабунани, байбихьула гӀадамал нахъасан гаргадизе. Щив вугев? Жив вуго имам вуго яги директор вуго мадрасаялъул, вас кассир вуго, чӀужу бухгалтер йиго, цоги щал нахъе хутӀарал лъезе хъулухъала чи, я. Кинабго вуго, гьеб махалъ гӀадамал гаргадиялъул гӀайиб букӀули? БукӀуларо, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ кӀванагӀан гьеб рахъалдасан гӀицӀго вукӀине ккола. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб ккола: أن يتقي مواضع التهم صيانة لقلوب الناس, гӀадамазул ракӀал цӀунун. ГӀадамал гаргайзаризе бегьуларо. وسوء الظن, гьединго квешаб занну гьабиялдасанги, квешаб хиял гьабиялдасанги гъол цӀунун. ولألسنتهم عن الغيبة, гьединанго гъозул мацӀазеги цӀуне абун гъибат гьабиялдасан, فإنهم إذا عصوا الله تعالى بذكره, гъов рехсеялдалъун гъол Аллагьасе гӀасилъанани, وكان هو السبب فيه كان شريكا, гъов гъолъул сабабги вугунани гъол гаргадиялъе, гъовги гӀахьалчи вукӀулила гъобго гъибаталъулъ. Гьелъ нижеда нахъаса гӀадамал гаргадугейин абун жо букӀуларо, нилъеца гьубуги хенезе биччан, гьубу биччаге, гъол гаргадиларо. Гурищха, кӀванагӀан цӀунизе ккола, гьебги лъазе ккола. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда Къуръаналъул аят бачулев, гьабги гӀемер нилъеда бичӀчӀулареб бакӀ буго гьаб. Жагьиллъиялъ дамакъа жо цӀалун, общий бичӀчӀи гьечӀолъа щиб? بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله, нуж рукӀугейила. Цинги Аллагь гурездехун ахӀи балел гӀадамал какулелъун, нужеца гъолги гъозул хъанчалги каканани, فيسبوا الله عدوا بغير علم, гъолги лъугьулила жодоца Аллагь какизе, гьединго авараг батӀалъи гьечӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодое гӀелмуги лъайги гьечӀого. Гьел хъанчал хӀакъикъаталда какизе бегьулел жал ругониги, какугейила ще, нуеца гъол хъанчал каканани гъоз Аллагьги какизе байбихьулила. Гьелъ вачӀулев цуяв лъугьулев вуго, пуланав абун цо мекъи абун цо жо какизе. Гурищха, доз байбихьана асда тӀад вугесде базе. Ас байбихьана дозда тӀад вугезде базе. Гьелъ фитна лъикӀаб букӀуларо. Халкъалъе лъай гӀелму кьезе ккола, дагӀбадиялъги, къацандиялъги щибго кьоларо. 90-й годах щиб букӀар? Анир дагӀбадана, дора дагӀбадана, гъура дагӀбадана, гъоцуя дагӀбадана, щиб ккараб? Расги ккараб жо ккечӀо. Гурищха? Расги ккараб жо ккечӀо. Гъоб дагӀбаги тун, киназго халкъалъе бичӀчӀи кьун букӀарани, машгитахъ, мадрасабахъ, гӀулуму Къуръан малъун, тариху ташрихӀ малъун, усулу фикъи малъун, Къуръан-хӀадис кин гӀуцӀараб малъун, гьелдасан цӀикӀкӀараб пайда щвезе букӀана халкъалъе. ЦӀикӀкӀараб, жакъаги нилъер гъоб гьечӀо, кин хӀадис бичӀчӀилеб, кин имамзабаз гъоб бусулеб бугеб, кинасего ихтияр бугищ гъоб бусизе, щив гъолъие агьлулъун вукӀине кколев, гурищха, кинал гъосул шурутӀал рукӀине кколел, гъол жал нилъеца баян гьаричӀунани, жив-живасда ккелари жив мухӀаддис вугевилан, ккеялда гӀайибги букӀинищ? БукӀуларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъер халатносталъ гӀемераб фитна гьабуна нилъедаго данде. Велъи мисал дур щив вугев абунани, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицараб, Египеталда цуяс тӀехь хъван букӀанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цинги гӀумруялдасан кинаниги мугӀжизаталги нахъе рахъунин абун, англичаназда берцин бихьулеб куцалъ дол Англиялда гъуркь колониялъун бугема. Доз доб байбихьанила кӀуду-хӀуду абизе цӀакъаб тӀехь, тӀукӀаб тӀехь гурищха, дозе букӀухъе хъвараб бугелъидал. Долги къватӀиреун, цинги хӀукуматалда жанив хиси ккун хадув Советский Союзгун демократал рачӀараб киниги байбихьанила цугидасги долдаго релълъараб хъвазе, досул долъухъ балагьулев чи вукӀичӀила. Гьанже асие щиб къварарав абгъоб тӀехьги бусун вачӀанила Азгьаралъул шейхасухъе дов заманиялъ вукӀарав жиндир гьаб тӀехь беццун цо гъуркь, цо дагь рагӀаби хъвайин. Дос бусун первый полкале гъуркье реханила гъосугъо милат гьабичӀого. Хадув вачӀун вуго хъванищин хъвачӀо, хадув вачӀун вуго хъванищин хъвачӀо, ахиралда гъосда лъайдал гъос гъо хъваларевлъи, гъос гъосдехун абунила, дуца цо рад гьабун гӀаги тӀехь хъвайин. Рад опровержение абунха, ще гъодин гӀаги гъоб распространять гьабиз. Гьелъ сияса букӀизе ккола цӀаларал чагӀазул. Букьараб товар рекламаялде бахъизабизе кӀола, ще, нилъеда бихьула, цо щивилев лъаларо хунчӀрук, баябаз жив вахъулев вугин, фуланав гуин абунани дуниялалдаго лъалаго, лъалелъидал. Гъобго жо гьанибгиха религиозный рахъалдасан. Баябаздалъун дин цебе тӀечӀо, цинги дагӀбадиялдалъунха, дагӀбадиялъул баябаздалъун дин цебе тӀуна гӀелмуялдалъунги лъаялдалъунги. Гьелъ гӀелмуги лъайги халкъалъе щвезе кканани, ал-Имаму ШафигӀи гӀадин вукӀине ккола радал, рогьалил какдаса хадув гӀодов чӀарав чи жив къаде гурунани рукъуве улароанила дарс малъулев вукӀун хвезегӀан цеве. Жиндир къаркъалалда бугеб ругънадаса чвахараб биялъ гъуркьураб къандалъуб бидулги цӀун батуланил. Гьеб хъвадулев ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумруялда. Гулятги гьарун, ихтилат кепги бусун, анкьажан цӀалулев цо вагӀзаги рузман къоялъ, тавтология хӀалтӀизабун, кидаго добго, добго, добго хагьулу бикьиги гурищха, добго, добго щияв тӀаде цӀияб батӀияб жуго гьечӀого, халкъалъул разум цебе тӀоларо гӀелмияб рахъалъ. Нуеца халабе инсанасул руго стадияби. ТӀуцебесеб кӀиго суна лъимер букӀула эбелалъул рахь гьекъон, карандул. Хадуб эбелалъул рахьдадаса гъо батӀа абула кашабазе бачӀула. Хадубехун бачӀула цо дагьабги чурпабазе, супазе. Хадуб 15 сун бараб маха бачӀула ражиги хинкӀазде, гурищха, кьар-кьараяб гьанкунелде. Гьединал рукӀизе ккола халкъалъе гьабулеб дагӀваталъул стадиябиги. Кидаго 90-х годах кьолел рукӀарал кашаби кьезе лъугьанани гӀадамазе, дол гӀадамазул лъай нахъе ккеларищ? Гьебмаха цинги гъол гӀадамалги цевехун гъозда малъулевги ващалъиларищ? Гьебмахалъ гъозда жалги гӀалимзабийилан ккеялъул гӀайиб лъида букӀун? Кидаго цӀаларав чи вукӀизе ккола развитиялда, знания лъаялъулъ цеве-цеве, цеве-цеве ине гъов вуго, бизнесменасул мисалалда вугев чи, тукаде цӀия-цӀияб, цӀия-цӀияб къайи бачӀулев гьечӀони гъосул товар лъие къварагӀун бугеб, 20 суна цебего вукӀараб. КъварагӀун букӀулеви? БукӀуларо. Гьеб жо лъаларев чи ругели? Гьелъ хӀалтӀизе кколаха. ТатӀаллугӀ, тӀухьдул хъирщи, махтӀутӀатал хъирщи, тӀухьдул цӀали, тадрис, малъи, дагӀват. Гьебила цӀаларав чиясул хӀалтӀи, спортсменасул букӀулеб киниги кидаго жиндир къаркъала куце. Гурищха? Гьеб буго букӀиз кколеб жо. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис, щивилан вугеб, жив игӀтикафалда вугеб маха жиндихъе ячӀула Сафият радияллагьу гӀангьа, аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Аб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб жо. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъойгун гаргадула машгиталъул гурдуинса къватӀивеги ваккун. Хадув авараг ула саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинца гъой рукъуе щвезайизе, рукъ рикӀкӀад гьечӀониги. Нухда ватула сахӀабияв, цо-цо риваяталда кӀиго абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоздехун вуссун жинца абулеб буго: «Я фулан, гьазигьи завжати Сафия, гьай жиндир лъади Сафият йигила». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги гъос абулеб буго: «Я Расулаллагь, ма кунту азунну фигьи», ай, жив гьелъул цо жо рекӀеде кколевлъун вукӀинчӀин абун. «Фаинни лам акун азунну фика». Факъала, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Инна шайтӀана яжри мин ибни Адама мажра дам». ШайтӀан билълъулел гӀадамал лъимадул бихьвадулевщинаб бакӀалдасан. Цоги риваяталда бу: «Инни хашиту ан якъзифа фи къулубикума шайъан», жив хӀинкъанила шайтӀаца нужер кӀиясулго кӀиго вукӀанин абулеб риваят халабунги, рекӀелъе къварагӀилечӀеб жо рехизабиялдаса. Гурищха бугеб? РекӀелъе гьелъ кӀванагӀан цӀаларав чи вукӀине ккола, гӀадамал жив сабаблъун жинца щакдариялде тӀамуларевлъун, гъибаталде тӀамуларевлъун, тугьматалде тӀамуларевлъун. Цебе ккара-ккара жуги абун дидаса гӀадамал гарга дугелем, гӀадамал гаргай чӀучӀули, чӀуларелъидалха, гьелъ кӀванагӀан цӀуни абизе ккола защита, букӀараб жуялъул букӀула защита. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Гьелъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб букӀараб ккола, гьебги ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев вугеб: «Ман акъама нафсагьу макъама тугьами», щив чи вугони жинца жиндир нафс чӀезабун тугьматалъул бакӀала, «фала ялуманна ман асаа бигьи занн», гъосила гӀайиб чӀвагейила жиндехун занну квеш гьабурав чиясда, гъос гӀайиб чӀвагейила. Чангияз абулан, жинда фуланав илан абулеб бу, идеологиялъул чиха, гурищха цӀар абилар. Жинда фуланав, ниж анкьусуна заграницалги рукӀана, хадур нахъги русан, дида жиги гӀадамас мун фуланав абичӀо. Эбелалъ гьавураб къоялдаса нахъе букӀарасда лъала нижер мангьаж. Чиясул цо нух букӀизе ккола: радал суфияв, къаде салафияв, маркӀачӀумаха рафидияв, хадуцинги либералияв, хадуцинги шуйгӀияв, хаду тавбуги абун уссана кӀиабизе суфияв, нахъеги хасун салафияв. Чи цо куцалъ вукӀизе ккола: «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм». Къуръаналда жаниб дуца хӀетӀе чӀугейила, дуе лъай гьечӀеб бакӀалда тӀад тӀуцебе чӀулеб махав лъазе ккеларищ дида, киб дица хӀетӀе чӀулев вугев лъазе ккеларила? Кколелъидал. Гьеб буго жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Чи вукӀизе ккола мегӀер гӀадинан, мегӀер. Щай абураб мегӀер гӀадинан абун, мегӀер гӀадинасе чи вугин абун. Доб гӀазу бакъ щвараб махалъ биун улев гӀадин биунги уларо, квас гьуруца бачулев гӀадин гьуруца бачунги уларо. Гималай мегӀер добго бакӀалда чӀумо. КӀикӀундерда цебе бугеб зуберха мегӀер добго бакӀалда чӀуно. Цинги гурищха, амма дун жакъа гималай лъугьулев вуго, метер зуберха лъугьулев вуго, севлиса щибщиликъ мегӀер лъугьулев вуго, лумейса цинги хӀариб габурлъи лъугьулев вуго, данде кколеви? Кколаро, цо бакӀалда вукӀизе ккола чи. Гьебги дир насихӀат бу нужее. Авалго мухӀкан абизе ккола, хадув ине ккола, гъолъие гӀоло къеркьезе ккола, гъолъие гӀоло хвезеги ккола, бихьинчи гӀадин хвезе ккараб мах. Гьев чиясда абула, щивилан, гьев чиясул бихьинчийилан. Гьебги кӀучезе рекъоларо. «Ва яшфагӀ лиман лагьу хӀажатун иля ман лагьу гӀиндагьу манзила». Жинца шафагӀат гьабу, кумек гьабуго хӀажат бугев чиясе, жиндир цо фуланав чиясда аскӀов авторитет бугунани, ай, къадру-къимат бугунани. Чанги жо букӀула фуланав мискин чиясул тӀубалареб, дов живго аскӀов анани. Амма нижеда фуланав чи лъалев вугунани, ле, фуланав чиясул хӀажат тӀубай, гурищха тӀубалеллъидал? Цо русулъ, цинги, нижего русулъ ккараб жо бахчун щибабили. Цо мутагӀилзабаз бицулеб бу нижедахъ. Жал щванила Харгай мадрасал цӀалулев чи нижер русулъ. Щванила жал. Доба цо вада-качкайнав бакӀ буго рукъ балайзе жаничӀез. Доба цо нижер вугоанила мехтарав. Дос абунила, ле, лъимал, нуж гьанив щивав лелан. ВахӀин ккани жодода мехтарав чиги вуго, гьас рагӀи-гаргар гьабилинха нижейинав. Гьанже цинги жодоца абунила, хӀинкъа-къадгоха досдехун цо рукъ балагьулел ругел жаничӀезе квартирах. Ас абунила, раха машин жанила мулас. Рахизар машин жан. Бачанила машина цо нижерасул дуби асда лъалев хвасу гӀагарав гьантинасесухъе. Ле, Багьаудин амуйла, гьал лъикӀал лъималин халугел амуйла. ТалихӀ батун рукъ къварагӀумгезе кьер гьазе рукъилан. Майн кьунил оски кӀулал, эв сабаблъун щванила жодое рукъ. Гурищха? Чанги жо букӀула. Цинги нилъеца абун чияца гьабулеб, амма жуго дов чи аскӀове ун гьабулареб, гъодина маха бажарухъе нилъеца рес букӀун чиясе кумек гьабизе ккол. Цо-цо чи вукӀула кумек гьабизе кколев, цо-цо чи вукӀула кумек гьабизе бегьуларевги. БичӀчӀана щведа. Щайин абунани кинабго халява къварарухъ. Халява. Нам халявщики не нужны, работяги. Гурищха? Диналъеб гурищ нилъеда тӀалаб гьабулев вугеб? Дуниялалъул рукъове гъов витӀун гьечӀо вегун вукӀиз. Кинавго чи витӀун вуго хӀалтӀиз. Нужеда бихьула цӀунцӀраби хӀалтӀулеб куц. Бихьулари цӀунцӀраби хӀалтӀулеб куц. Кина-кинаб жо гъоз барччулеб, нагагьлъун цуялда барччизе кӀолеб гьечӀунани, тӀубараб командосги ахӀун гъоз бахъар хъунула, гьабги иш гьаз барччулебилан ккараб жо. ХӀалтӀизе ккола я цӀализе ккола, амма хӀалтӀиги цӀалиги гьечӀев чиясе хвего лъикӀаб. Щивавулани вегун, гурищха, мунагьалги гьарун. Гьебги кӀочезе рекъолар, вацал. Гьелъ нуж хӀалтӀе, цӀалде, малъе, дагӀват гьабе, гьеб жакъа къуялъ нилъее къварагӀараб жо. Аварагасул уммат гьечӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бегараб уммат. Нуца халабе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъ исламалъул тарихалъул авалалда гьабунщинаб жо. Авалалда гьабунщинаб жо бале. Рахъарал каналазухъ балагье лъел, бекьарал хурзабазухъ балагье, хьихьараб Африкаялъухъ балагье жакъа бакъуца хулеб бугеб. Жайилъуда букӀараб Азия, цуги-цугидал гӀелмуялъул рахъалъ цебетӀезабураб куцалъухъ балагье. ГӀалимзабаз хванахъе танщинал тӀухьдузухъ балагье, 10-20 том гуребха, 600, 1000, 1500, 2000, 3000 балагье, гурищ бугеб? Нилъер заманаялъ ручкабиги ру, канцеляриялъул товаралги гӀемерал руго, тетрадалги руго, хъвай-йохъ. Гурищха? Хъвай-йохъ. Амма кинасев къварагӀун вуго ГӀаршу РахӀманалъ гӀебеде вуржан хъилев вукӀизе гӀадамазда гьоркьов чӀезе рекӀедаго гьечӀо. Гурищха? Гьединги жо кколаро. ГӀамалалъ бихьизабизе ккола гьураз гуроха, гьураз жо кьоларо. Цо чияс хуриб гьури хьвадизабулеб, гъосул хуриб жо бижулби? Бижуларо. Хур бекьизе ккола, рулъ щвазе ккола, лъалъазе ккола, чӀаразе ккола, цинги жиги-жуги хӀанчӀаса цӀунизе ккола. Цуясила цо газалъул оборудование гьавун бугил гьуркьу-гьуркьу пов, пов, пов или гамун кьвагьулеб хӀанчӀи нахъе ине рукӀизе. Гурищха, цӀунизе ккола. Ва цугидаб гӀеме-гӀемераб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ дуниялалъул рукъуб чӀаго рукӀизе. Дуниялалъул рахъалъги хӀалалаб тӀалаб гьабун, диналъул рахъалъги Аллагьасе гӀибадат гьабун. Гьебмаха нилъ ру плюсги минусги бугел чи гурищха? Плюсги минусги. وأن يبدأ بالسلام, саламалдалъун байбихьиги бу, قبل الكلام, жив кӀалъазегӀан цеве. Гьединго жинца мусафахӀа квер бачиги буго салам кьеялдасго. Абу Муслим Хуланияс абуланила, жив гӀадамаз аскӀосан улаго жинца цо-цо нухалъ салам кьоларин щейин абунани, жив гьелъ нахъ чӀваларила, жив хӀинкъун гуруго, нагагьлъун дос саламалъе жаваб гьабичӀунани, малаикзабаз дозие нагӀана кьеялдасанин абун. Эс салам кьураб махалъ жаваб кьезе ккола. Ккеларищха? Цинги жакъа къоялъ бугеб унти бу, лъаласе кьола салам, лъаларасе кьоларо салам. Дов лъаларев бусурбанчи кколаревидав? Кинасев кьезе ккола салам. Саламат гӀолохъанчи ула аскӀоса гӀебеде кьечӀо саламги. Ассаламу гӀалайкумин абунани, осул исул гьурищ бухӀизе хъинив бугевила? Я рукъищ бикъизе хъинив бугев гьечӀеблъидал? Гьелъ салам кьезе ккола, вацал, гьелде нилъеца лъимал ругьунги гьаризе ккола, ругьунги гьаризе ккола гьелдехун. Гьелъ абула, вилълъун вачӀулес гӀуду чӀарасе кьейила, чуда рекӀулес лъелгуйлесе кьейила, тӀаса гъуркье вачӀулес гъуркьа тӀаде вачӀулесе кьейила, ще гъосул рекӀелъе хӀинкъи нахъе ине букӀизе. Чуда рекӀун цо чи вачӀарама, гъуркьаде вачӀулев цо язихъав чи вахӀ, щибдеха букӀина, кинде букӀина, хасго гъачагъал гӀемерал заманиялъ, «Ассаламу гӀалайкум» абидал, «Мир вам», гурищха, гъосда лъала, ва гьав чи нормальный чи вуго, гурищха? Гьав чи нормальный чи вуго. Гьеб буго исламалъул этик. ХӀакъикъаталда, жакъа къуялъ бусурбабазухъ балагьидал, дун вукӀа, цогидал вукӀа, батӀаяхъагилъун, гурищха, исламалъул этик гьаб рахъалдагилъун, нилъеда тӀад гӀудизе ккараб хӀал буго, унго гьединаб аварагасул уммат, гьебщинаб адаб жодое нахъе цӀунун бугеб, унго иш нужел чи ругел абиларищ гӀадамаз нилъеда, абиларила? Абулеллъидал. Цинги, нуца халабе цо чиясул тухумалда руго вализабиги руго, шайихзабиги руго, гӀалимзабиги руго, цинги варагӀ бугел гӀуббадалги руго, воркьуца ва хъулуца зазил хъарахъ гӀансе цуявха, кансу рукӀугъа вукӀулевха. Гьеб буха нилъерги мисал батӀалъи гьечӀо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, умматалъулги кинабго жо нахъе цӀунарал, амма кагӀан цӀунаниги, жодор яшав жакъасеб къуялъ гӀадамазул гӀишкъу кколедухъан гьечӀеб. Гьеб рахъал тӀаде кӀвар кьезе ккола. Ваниса нилъеда цоги лъазе кколедасан ккола. Мисалалъе босани, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу: «ولا بأس بقبلة يد المعظم في الدين تبركا به وتوقيرا له». Масалан, цо къадру-къимат бугев чи вугунани, гьесул кверда убач гьабизе бегьунгутӀи гьечӀила. Гурищха, баракат тӀалаб гьабун, гьев кӀуду гьавун, гурищха, хӀурмат гьавун, икрамалъул нухалъ. Динияв вукӀунха, амма гӀарац бугев вукӀун, хъулухъ бугев вукӀун гурохъ. Дуниялалъе гӀоло цо чи кӀуду гьавизе чияс лъугьанани, гьев чиясул иманалъулъ мукъсанлъи бугин абун тӀухьдузда хъван букӀун. Гьелъие хӀужжат-далил щибин абунани, гурищха, цинги гьелъие хӀужжат-далил ккола жиб бачӀун бугеб Абу Давудил Сунаназда. ГӀабдул-Къайс абулев чиясул къукъа, цинги вафат, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе жал рачӀанила. Жодоца убач гьабулеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кӀиябго квердаги, кӀиябго хӀатӀидаги. Амма асхӀабзабазда гьоркьоб гьаб гӀадат билълъараб жо букӀичӀо. Гьел чиясе гъов жо тезе рекъараб буго, гъол жал гьаричӀого, гӀадамал жив сабаблъун питнаялде кколел ругонани. Амма вуруд, бачӀиялъул рахъалъ гьеб чӀараб жо буго. Гурищха? БачӀиялъул рахъалъ. Чанги жо букӀине бегьула аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб, амма гӀадамал жеги гьелъие хӀадурунгутӀия, цо-цо жагьилзабаз гъо мекъи хӀалтӀизабизе рес бегьиялъ, временно абун нилъеца щиб абулеб, я, чӀезабун толеб бугеб временно халкъалъул сознание, разум бачӀизан. Гьелъие хӀужжа щиб кколеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хубалалъе зиярат гьаби временно чӀезабуна, гурищха, цӀиял исламалде рачӀарал гӀадамазда жодода лъазегӀан хубалалъе иналъул адабал. Хадуб жинцаги абуна: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور», дун вукӀана нуж хубалазе зиярат гьабиялдаса нахъчӀвадулев, «فزوروها», нужеца гьелде зиярат гьабе. Гурищха, гьелъ нужеда ахират рекӀеде щвезабула, хӀадис сахӀихӀияб бугеб, дол чияз абухъе мавзугӀияб гьечӀеб, бичӀчӀулеб буго нужеда. Гьелъ цин-цин жоялъул щиб жо бугеб, бакӀги заманги букӀула, гьеб лъазе ккола цӀаларав чиясда, бусун тӀехьги яминан-шималан цӀалун бачулеб буго, жинда цеве вугеб пациент унтарасул обстановкаги состояниеги хал гьабичӀого, гъосул мисал буго унтаравщинав чиясе наркоз кьолев чиясул мисал, рекӀел хал гьабичӀого, росдалъул хал гьабичӀого, весалъул хал гьабичӀого, гьев чи гӀадамал чӀвалев чи вуго, сагъ гьавулев чи кколаро, бичӀчӀулеб бугури. Гьелъ гӀелму, гьелъ гӀакълуги къварагӀула. Аллагь цӀунаги гӀакълу гьечӀев чиясухъе гӀелму ккеялдасан. Амма кӀудияб гӀемераб гӀакълуги букӀун, дагьаб гӀелмуги нухда бачула, амма гӀемераб гӀелму гӀакълу гьечӀеб гьел чи къосизавичӀогоги толаро. ТӀухьдузда гьелъие гӀемерал цинги мисалаби руго. Гьел такъбил, убачабиялъул анвагӀал руго, анвагӀал руго. Мисалалъе босани, къублатул мавадда, рукьул убач, гьеб ккола, цинги щиб бугеб, лъимада гьабулеб. ГьитӀинаб лъимада нилъеца убач гьабула, гурищха? Гьединанго гурхӀалил убач гьеб ккола эбел-инсул бетӀералда васас гьабулеб. ГурхӀалил гьеб ккола диналъул вацасул надалда гьабулеб. Шагьваталъул гьеб ккола росас чӀужуялда гьабулеб. ТахӀият гурищха? Гьеб ккола къублату тахӀия, муъминзабаз цинги дандчӀвайдал гьабулеб, нилъеца жиб бицараб. Ва къублату дияна, динияб убачаби, гьеб ккола ХӀажарул Асвадалда убачаби, гьединго КагӀбаялда убачаби, къублатул маййит, хварасда убачаби, СахӀихӀул Бухариялда ал-Имамул Бухарияс, Тирмизияс бицулеб бугеб, Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, убач гьабунин абун. Ва ан ясуна гӀирда ахигьи ва малигьи, жиндир вацасул гӀирс, ай гьесул къад, почёт жинца цӀунеб бу, буцӀцӀиги жинца цӀунеб бу, мин зулми гъайригьи, цогидас жинда зулму гьабиялдасан, ма важада илайгьи сабила, жинда гьелде нух батарагӀан заманиялъ, ай кӀварабгӀан заманиялъ цӀунизе ккола вацас вацасул буцӀцӀиги имуществоги. Цинги талагьун гуроха, жакъа нилъеца киб цӀунулеб, вацас вацасул балагьалдаса цӀунаравлъун вукӀине камераби лъула. Жакъа Хасавюрталъ камераби щай лъезе кколел? Гьаниб мажусиял ругели? Насраниял ругели Хасавюрталда? Ягьудиял ругели? Я. ГьечӀеблъидал, щайха заборал кӀи-кӀи. Цо забор, дубасан цоги забор. Щайха цинги камераби, щайха решёткаби, щайгурелъидал диналъул вацал диналъул вацазе питналъун сверараб заман букӀиналъ. Гъинги бихьун цо чияс гьабулеб магӀишат, нужеца цо мадугьаласул ккараб киниги, магӀарухъе дав арама гурдунисанги лъугьун, бикъун батулев досул кинабго жо. Вот вам, гурищха, бусурбаби? Вот вам. ХӀакъикъаталда гьединлъидал бугевха. Гьедин вукӀайилан абулев вугин нилъеда? ГьечӀелъидал. Масала, бусурбанчи вукӀарани, бусурбаби гуреб бакӀалдаха. Гьеб мехалъ рагӀи батӀияб жо буго. Жакъа нилъеда бихьулеб буго решёткаби лъезе кке, сигнализацияби лъезе кке, машинада гъол букӀи, цогида гъол букӀи. 94% Дагъистаналда бусурбабиги ру. Гьелъ магӀна кьула логически, хӀакъикъаталда нилъ исламалдаса рикӀкӀад ругин абун. Нилъеца кан ахи, ахи, ахи ил абуниги, ахи вукӀулевищ? Очно решёткаби лъун вукӀулевиле? Кино ахи вукӀулев? Бронированный муцӀбиги лъун ахи, ахи вукӀулеви? ВукӀуларелъидал. Ахи абураб жо хӀакълъизе кканани, гӀемер жо буго нилъеца щиб гьабизе кколеб? Гьелда цебе гьабизе кколебха, гьабизе кколеб. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Жиги-жуги машгиталъул сейфал рукӀула къадале кквезарун рахъун инчӀого рукӀизе, гурищха? Ахи, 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 ахица инчӀого букӀизе. Гьедин жо, вацал. Гьеб Дагъистаналда 94% бусурбабазул буго. 94%. Хьитал цӀиял ретӀизе бегьуларо, машгитале вачӀулаго хириял дол унатула дол. Абу ХӀанифа имамасда, радияллагьу гӀангьуясда, машгитале вачӀулаго хьитал кир лъезейин лъияб бугин нахъе жин цере, ишгъосун цере лъейин уму хьитаздехунги вуссун как бачӀого вукӀиз. Хасго гьанжи 9000, 10000 тӀура хьитал ин гъосиеги букӀилищха? БукӀилиле? Кидавцин букӀулар. Гьелъ гӀемераб хӀалтӀи буго нилъеда цебе, вацал. Нужеда ккоге, нилъеца гьабулеб цо-цо кӀи-кӀи рузман къоялъ гьабулеб вагӀзабазги, анкьа цӀалулеб цо кӀиго дарсицаги гьаб уммат эхе толаро. Гьалъе къасе къачӀечӀо дибирзаби хӀалтӀизе ккола, дибирзаби. Дибирзаби хӀалтӀизе ккола. Гурищха, хӀалтӀизе ккола. Нижеца Хасавюрталде щвараб махалъ, гьев райони имамасда абуна, чан лъимал ву, кӀиго лъимал, вогь, гӀелилан, тӀокӀалъ дидаса цеве мун ккелар. Гурищха, щибаб гъосда, щайгурелъидал, КъолецӀма вукӀана цо ГӀали-хӀажи абун лъикӀав гӀадамасан чи. Дос жинцаго нижее бицараб райони имамлъун жив вугеб махалъ, Лавашав цо дибирасухъе щванила жив, досда хӀалтӀи къазейилан, кинидалъун лъимерги доб кӀибикӀулев вугоан дов. О, чияс хӀалтӀи кинин къалев ракӀ гурхӀан жин гъосда. Цогидасухъеги щванила, довги вугоанила кинидалъун лъимерги доб кӀибикӀулев. Кинидалъун лъималги, материнский капитал бахъанщинахъе кӀи-кӀигъоги гьарун, халкъалда гьоркьоб хӀалтӀи лъугьулар, бичӀчӀулеб гури. Гьелъ чи вукӀине ккола жив ватӀаналъе гӀоло хулев хвезе ккараб махалъ, диналъе гӀоло жинца рукь гурулев. Цинги кинидалъун лъималги гъол кӀирикӀулев вугони, къасе-къачӀечӀо кинав ватӀан гъол цӀунулев, цӀунизе рес бугевила? Кидавцин цӀунулар. Гьел чияс кӀванагӀан заман жинца эркен гьабизе ккола Аллагьасул диналъе хъулухъалъе, хъулухъалъе. Гьебги кӀочезе рекъолар. ومنها, гьелдаса мун, أنه إذا بلي بذي شر, ай квешлъиялъул бетӀергьанасдалъун, يجامله ويداريه, жинца гъосдехун мужамала гьабила, ай хӀалекъезабил. Гьаниб хӀалекъезабиги берцинаб подходалдаги хӀел-хӀелалда гьоркьоги батӀалъи буго. Цо-цоязда ккола подхалимствоги абун гъов жо мударайинаб. Мудара ккола, ай идараялдасан управление, управлять гьаби. Нилъеда лъазе ккола букьараб жо мудара, букьараб хӀалекъезаби жиб шаргӀалъул рамкаласа бахъизе бегьуларелъ. Мисалалъе босани, цо площадка бугони, доб площадкалдаса къватӀиве ине бегьилищха доб? Бегьилила. Амма площадкалда жаниб букьухъе дос регулировать гьаве. Аниве а, дува, гъува, гъуве, гъов церахъала гурищха? Амма площадкалдаса къватӀив вахъуге. Гьеб ккола диналъул рамкалдаса къватӀивеги вахъун, Аллагьасеги гӀасилъун, махлукъаталъе хӀалекъезе букӀули? БукӀуларо. Диналъул рамкалда жанив букьухъе мун дуве-гьаниве хьваде. Гурищха? Рамкалда жанив вугегӀан заманалъ. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе кколеб жо. Чангиял руго хӀалекъезабунилаха жинца, гӀидалъул къо щванилахъала фуланасухъ гьаниб щибилаха абилеб, столалда шишаги лъун руго гьанидал цо 100 грамм гьекъечӀун доза квеш бихьизехъин вукӀан. Машалла, лъикӀаб хӀалекъезабун гьечӀи? Я. Доздехун хӀалекъезабун дуца Аллагьасул ццинги бахъизабун. Кинав рекъарав вугевха? Дозул ццин бахъищ, Аллагьасул ццин бахъищ? Гьебги чиясда кӀочезе рекъолар. Букьараб жоялда жанив чиясда лъазе ккола, Халикъ БетӀергьанасе гӀисянги гьабун махлукъаталъ жиндие кьезе жо щибго гьечӀелъ. Щибго махлукъаталъ кьолар. Амма Халикъ БетӀергьанасул ццин бахъичӀебгӀан заманаялъ букьараб гьабе гъос гурищха? Рекъезабун, бачун, рекедун, гъоб куцалъ хӀалтӀи гьаби цоги иш буго. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. ومنها, цоги хӀукъукъаздасан ккола, أن يزور قبورهم ويدعو لميتهم. Гьезул хубалазде зиярат гьабиги буго. Ва гьединанго гьезул хваразе дугӀа гьабиги буго. Гьанже хубалазе зиярат гьабиги цо-цоязул щукъру къан букӀула, къубуриюнал абун хъван букӀула. Къубуриюнал асхӀабзабиги рукӀине ккелаха, БакъигӀалде хьвадулел рукӀара, гурищха? Къубуриюнал имамзабиги рукӀине ккела, ал-Имаму ШафигӀи, Абу ХӀанифа имамасул хабалде жив арав. Къубуриюнал цоги-цогидал имамзабиги рукӀизе ккела, исламалъул церехъабиги рукӀизе ккела. Имам щив ханив хутӀара, хутӀи чи вугоанив? ГьечӀеблъидал. ХӀакъикъаталда имам АхӀмадица бицулев хӀадисги букӀун: «إني كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة», гьелъ нужеда ахират рекӀеде щвезабулеб. Нуж жакъани хубалалъ арма дугьаги ахират рекӀеде щулеб хӀал гьечӀо. Щайин абунани, цо хубалъухъ балагьула кан хаб къачӀан кьураб, вала цо миллионал гӀагараб жо гурищха? Ккунги батула дос дуба, цинги оцу Махачкалалда бугеб центральный паркалъ гӀан бакӀ ккунги батула дос дуба. Как будто гъосул исве участка кьун аркин гъубас ункъусудихъалъул. Бевлибияб жо? Бевлар. Гьелъ анибго гьабураб яшав лъугьуну цуцуял хубалалъ гьабиз. Хубалалъан чияс бусизе бегьуларо сантиметра, миллиметра лишний жиндие бихьизабураб къадар гуруг, жив вукъизе жиндие гӀараб къадар гуруг. ХутӀанщинаб жо хӀарамаб жо буго, чӀагоязеги мунагь, хварасе гӀазабги. Гьеб жакъа къуялъ гӀадамазда лъазе кколеб жо. Цинги лъазе гӀадамазе бокьунги гьечӀо, щайин абунани, гӀурмуйнагӀан мехтун, дуниялалъ гьаглъун вугев чи хвараб махалъ, цинги-ха цогидазе гӀакълу бачӀули, гъосха куцун тарал чӀаго нахъе хутӀаразе гӀакълу бачӀули, бачӀулар. Гьелъ гӀарац хвезабизе гӀемерал бакӀал руго, гӀемерал бакӀалха гӀарац хвезабизе. БокьанагӀан бакӀал гӀарац хвезабизе, хвезабизе къваранин. Цин жалго гъол чагӀазул тухумалда ватула чанго вакъарав чи, чанго къечарав чи, чанго унтарав, сагъ гьавизе лечениялъ ине гӀарац гьечӀев чи, гъозда тӀад хвезабеха гъоб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цин-цин нилъго ккола сабаб цогидал чагӀаз нилъеда данде хӀалтӀи гьабиялъ. Берцинго рекъарал занал чӀван рукӀарани, гъобщина дагӀба букӀинароанги букӀинаниле. Дуе татаразул щив вугев? Татаразул дуре хубалалъе щвараб мах Астраханалъ гӀебеде, дора хубалазда тӀад однокомнатный секцияби гӀадинасев рукъзал гьарун руго, кирпичалъ. Яри дора тӀад рукъзал гӀаги щибабиз? Урищ? Щибаби дора тӀад рукъзал? Я чи жанив чӀулари, я жо авулари. Гьедина жал бегьулар, вацал. Хубалазе зиярат гьабиялъул хӀукму щибин абунани, Ибну ХӀажарица, ХӀайтамияс, Фатавал Кубраялда рехсулеб буго лъабабилеб том, 133-абилеб, 134-абилеб страницаялда. زيارة قبور الأولياء, вализабазул хубалазде зиярат гьаби, قربة مستحبة, гьеб Аллагьасде гӀагарлъи беццулеб, وكذا الرحلة إليها, гьелде сапар бухьун сапар гьабиги. ХатӀиб Ширбинияс ИкънагӀалда хъвалеб буго. ИкънагӀги ккола жинца Мугъни МухӀтаж, жинца хъван хадуб хъвараб. نعم، يندب لهن, ай руччабазе сунналъулила, زيارة قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, хабаде зиярат гьабиз. فإنها من أعظم القربات, гьеб бугила Аллагьасде гӀагар чи гьавулел жалазул бищун кӀудияб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хабаде зиярат гьаби. وينبغي, рекъола, إذا أن يلحق بذلك, гьелда нахъ регӀизабизе, بقية الأنبياء والصالحين والشهداء, цогидал анбиялги, салихӀуналги, шугьадалги гьелдаго нахъ регӀизабизе сунналъула. يستحب, сунналъула, الإكثار من الزيارة, зиярат гьабиялдаса гӀемер гьабизе, وأن يكثر الوقوف عند قبور أهل الخير والفضل, хиралъиялъул, лъикӀлъиялъул агьлуялда аскӀор гӀодор чӀезеги. Ибну ХӀажар ХӀайтамияс ТухӀфатул МухӀтажалда хъвалеб ккола, цо-цояз абулеб рагӀи, радал бакъанида, хварав чиясул хабаде аскӀоре инигун Къуръан цӀали бидгӀайин абулеб жо, فهو ممنوع, гьеб нахъ чӀвараб жо бугил. ГӀаксалда гьеб лъикӀаб бугила, гъосул хабада аскӀор рачӀун, гьумер бугеб рахъалда цебе чӀун цӀализе гьебги лъикӀаб бугин абун. Ал-Имаму Маликиц, гьединго ал-Имаму Нававияс тӀухьдузда хъвалеб ккола, аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀов вугема, аварагасдехун гьумер кьун чӀелила. Аварагасдехун гьумер кьун. Цо-цо рачӀула дура малъаризе, мунагьал чурадал, къалъудехун вуссейин абун. Суданалдаса цояв вачун вуго додин кӀалъай ккадал мудирасухъе. Мудирасухъе вачидал, гъос абун буго, гъосдехун мугъги кьун чӀедал, мун жиндехун мугъги кьун щейин чӀулевин абун. Гъос абула, гьав дур хъулухъчияс жинда абунила къалъудехун вуссайин аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀов, аварагасда аскӀов жив къалъудехун вуссизавурумаха мун аварагасдаса хирияв вищун вуго, гъосдехун мугъги кьун чӀанила, гурищха? Гьедина жуба. Аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀов, чӀахӀиял вализабазул хабал рукӀа, хабада аскӀове хунусун, гъоле хунусун чӀелеч. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Имам Маликидасаги, цоги-цогидал имамзабасаги жо лъалел чи жакъа щалго гьечӀо. Гьаб дуниялалъул рукъов вугевщинав саудиявги, суданиявги, муританиявги, египетянги, сириявги, дагъистаниявги къанцӀезеги къанцӀун сок бахъананиги, Дол имамзабазул 100-лъа цо бутӀаялде щоларо, бичӀчӀулев гури. Щайин абунани, дол рукӀана бищунго хирияб къарнуялъулъ рукӀарал гӀадамал, аварагас жодое нугӀлъи абурал. Нилъ руго бищунго квешаб къарнуялъулъ, кколебги шубгьаяб, цӀалулебги шубгьаяб, жуба-гъубараб дагӀба-къецалде буссараб, гьеб бакӀалда гьуркьур ругел нилъее лъикӀаб буго дол имамзабаз щибдай абун абун, дозул кверчӀанги ккун цере-цере улел рукӀи. Гьев чи мекъса кканани, неца нужее кьела 100 на 100 гарантия. Гури вугев? Гьел чи мекъса кколар. Гьеб нилъеда лъазе бичӀчӀизе кколеб жо гьаб бакӀалдасан. Гьединанго хӀукъукъаздасан ккола гьаниб рехсечӀеб, цинги гъов чинхъидал, ай рехседалха, жинца «ЯрхӀамукаллагь» абун, гъосдехун вуссун жинца аби. Гьединанго жинца цинги цӀуна-къунай бугила. Бече-бечедал чагӀаздехун жува-хъвай гьабиялдасан жив вукӀина гӀаксалда мискинзабаздехун жува-хъвай гьабулевлъун. Щал хадуб гьудулзаби ругел, телефон босулев вуго балагьизе. Ва, мага, гурищха, Серёжа, рацӀцӀадалда толев вуго асул, шагьаралда вугощинав авторитетги криминалги. Гури вугев, хасго кигӀан рекъечӀого букӀулеб, гъов даваги динияв чиясул телефон, магаги гьеце цугида, МухӀаммад аби, гурищ вугев? КӀванагӀан чи вукӀизе ккола мискинзабаздехун жува-хъвай бугевлъун, ще, мискинзабаздасан гуро нужеда Аллагь вихьуларо, ще вихьуларев? Щегурелъа нилъер зараби руго, Аллагьас рижараб маха цӀехарал, жив щив нуж щал. ГӀурцӀарал нилъер зарабаз абуна, мун мун вуго, ниж ниж руго. Ти-ти, я-яха, гурищ вугев? Аллагьас хо ракъизарулго, ункъазарго суналъ ракъизеги гьарун цӀехарал руго, жив щив нуж щал. Цинги гъо зарабаз абур вуго, мун нижер Халикъ БетӀергьан вуго, жал дур лагъзал руго абун. Гьелъ фукъарал, мискинзабазда гьуркьусан лъала Аллагь. Гьединанго гъозда гьоркьов вугеб маха бачӀула бадиса магӀу. Гъозда гьоркьов вугеб махалъ мун вукӀула кив? Цинги Аллагьасул рукъу машгиталда, гьелъ нилъеда гьаб гьерядалда чӀараб мах радал рогьалил какда олигархал рихьуларо гьанир. Гурищ вугел? ГӀемерисел рукӀула щал, фукъарал, мискинзаби. Гурищха? Цинги ха, фукъарал, мискинзаби рукӀул. Гьеб буго жакъа лъазе нилъее къваригӀараб. Гъолъул магӀна кколаро гъол дуригӀан гьарун тен абураб магӀна. ДуригӀанги гьаруге гъол, габуни сабаб гӀадин бан, гурищха, гъозул кошелёклъун ва жанивги вукӀуге. Гьеб буго лъазе кколеб жо, нилъеца нилъерго къадру-къимат цӀуни. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединго насихӀатги букӀизе ккола кинавниги бусурбанчиясе. НасихӀатги букӀизе ккола. Цинги жиндие пайда бугеб макьун пайда гьечӀеб маха кьечӀо гуроха. Цо диналъул вац вукӀана, нилъ гьаралъиялда ругеб мах цере, гьов нижее цо-цо рахь бусун вачӀула. Рахь бусунха. Ну, гъосул битӀизабизе кколеб цо букӀанаха, гъосда абизе кколеб жо. Гьанже рахь бусун вачӀинаго, нису бусун вачӀинаго, гурищха? Гьанже абизе кколеб жо букӀана гъосда. Абунани квешги бихьизе бегьула. Неца абуна гъосда гъоще, гъосул нисуги рахьги сабаблъун жужахӀалъуялдаса, нисуги рахьги гьечӀого дие алжаналъуве лъигечӀищ? Неца гъосда гъоб абуна. Гъос абуна нижеда, жинда щибго квеш бихьуларил ГӀали-хӀажи. Гъов гьанже цӀализе хъвазе лъаларев чи. ЦӀализе хъвазе лъаларев чиха. Жинда квеш бихьуланс. Дуца гьелдаса кӀудияб абуниги квешги бихьулар ГӀали-хӀажан гъос. Гьелдаса кӀудияб абуниги. Жинца гьеб цӀехунги букӀана, жинда гьадин абунги букӀана, жинда гьеб щиб квеш бихьулан гъос. Дун гъолъ хутӀаравги вуххизавуна. Гурищха вугев? Дун гъолъ хутӀаравги вуххизавуна. Гьев чи вукӀине бегьуларо гӀадамаз жиндие кьулеб-тулеб жуялъ, жиндиего жужахӀ бусулевлъун. Ризкъи Аллагьас кьула, гӀуруб мехь кьечӀо теги гъозгъовни жужахӀалъуреги ритӀун гури вугевха. ГӀуруб мехь кьечӀо теги, эбелалъул угьриги гъогурин лъегъо гусуна чӀарал. КъватӀир рачӀар махаги эбелалъул керенда рахь гъозгуру кӀанцӀизабура кьун-кьун гӀарцалги. Гьебщинаб хъулухъ нилъееги гьабун, гьебщинаб нигӀматал нилъее тӀаде чвахизабурав Халикъ БетӀергьан кӀочон, Бухдуза хӀалги бижидал, гъуждуза хӀалги бижидал, дагьаб-бакъа ургъизе бетӀерги кьедал, вуссун жужахӀалъуве цӀудуллъи букӀулев чиясул, букӀулебила. Гьесда абула ахӀмакъазулги ахӀмакъин абун, гӀантазулги гӀантавин абун, гьел гӀемерал чи рукӀун жужахӀалъуревли. Букьанигуни гьабичӀого те гьабини жужахӀалъуреги ритӀун гурищха? Гьелъеца кидаго абула, дун жужахӀалъуреги витӀун дие гьабулеб жоялъухъ баркала гьечӀев чиясе анкьго мутлъе щвезанго. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединго унтаразухъе щвезеги ине ккола, диналъул вацасул хӀукъукъал цӀунун, рес букӀун ине ккола, хасго чӀахӀи-мехӀиял херал чагӀазухъе инеги ккола, гъодин гъорусдал дибирзаби индал, гъорусулъ вугев херав чиясухъе гъосул лъимал, лъималазул лъимал жал лъугьула гъо дибирасдехун, цӀаларасдехун рукьи бижулелъун ще, гъозда бихьидал гъозул кӀудев эмен кӀудо гьавулев, гъозул гъосдехун щиб бижулеб? Рукьа-хинлъи бижул. КӀванагӀан рес букӀунха, рес гьечӀунани цо чи хӀалтӀуца ккун вугунани ресалде рекъон по мере возможности кӀанцӀун гьоркьоб нух батун гьабила гъо цогӀаги кӀигогӀаги. Амма хъат гьадинаса русулъ вего вахъун вуго дибир, гьев чи щвезе ккела гъура русулъ ругел цо-цо хера-херал чагӀазухъе ккеларищха щвезе? Гьеб жо ккола гӀаданлъиги, гьеб жо ккола муруватги, гьеб жо ккола къартӀги, гьединан бусул гӀадамазул ракӀал нилъеца, гӀадамазул кӀалал гуро русизе кколел. ГӀадамазул ракӀал русизе ккола. Нилъеда бихьана кӀалал русарал гӀарабазул бутӀрул арабский революциялда кин лъутизе ккарал къватӀирехун. РакӀал русун вукӀарани, ГӀумар асхӀабас гӀадин радияллагьу гӀанхуяс гӀадинан, Абу-Бакар асхӀабас гӀадин радияллагьу гӀанхуяс гӀадинан, ферсалги румалги нилъеда рихьана кин дозда цере гъургъурун арал абун къукъаб заманал жани. Гури бугеб? Чи ругьунлъизе бегьулар гӀадамазул кӀалал русун. Динияб цӀаравда вукӀа ва дунявияб цӀаравда вукӀа. КӀванагӀан хӀаракат бахъе гӀадамазул ракӀал русизе. Ал-инсану гӀабидул ихсан, инсан вугила жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясе лагъ, гӀадамазе лъикӀлъи гьабе, лъикӀаб мугӀашара гьабе, лъикӀаб кӀалъай гьабе, бажарараб вагӀза-насихӀат кье, гьебила халкъалъул ракӀал русулеб куц. БичӀчӀулеб гури? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан къагӀида, тактика букӀула жиб-жиб жоялъ. Ва амма хӀукъукъул жар абунанила, мадугьаласул хӀакъ. ФагӀлам, дуда лъе, аннал жар ястахӀикъу ма ястахӀикъул муслимуна каффатан. Мадугьаласе мустахӀикъаб буго, гурищха, бусурбабазе мустахӀикъаб жо киналго гьарицанщина жал. Ва зиядатан бисабабил живар, плюс тӀаде цӀикӀкӀелги мадугьаллъиялъул живаралъул. Гьебги плюс тӀаде. Гьебги кӀочезе рекъоларо нилъеда. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Ал-жирану саласату», мадугьалзаби лъабго руго. Жарун лагьу хӀакъун вахӀидун, цо хӀакъ бугев, цинги гьев ккола бусурбанав гурев, ва жарун лагьу хӀакъани, кӀиго хӀакъ бугев, гьев ккола мадугьалги бусурбанавги, ва жарун лагьу саласу хӀукъукъ, лъабго хӀакъ бугев, мадугьалги бусурбанавги, гӀагаравги, веце цогидав. Фалжару ллази лагьу саласу хӀукъукъ, лъабго хӀакъ бугев, алжарул муслим зуррахӀим, гьев ккола мадугьал, бусурбанав, гӀагарав, фалагьу хӀакъул живари ва хӀакъул ислами ва хӀакъур рахӀими, гьесие бугила лъабабго хӀакъ, мадугьаллъиялъул хӀакъ, исламалъул хӀакъ, гӀагарлъиялъул хӀакъ. ГӀагарлъиги нилъеда бихьана рыночная экономика баккаралдаса нахъе цоцалъ бан буго. Хасго эбел-инсул ирс бикьулаго, домахалъ дагьаб букӀана дагӀба-къец, гьанже гъо чӀехӀе-чӀехӀиял хъулби ран хадур, умумул лъималазе кидаго гъоб гӀакаги букӀинищ, кидаго бечӀчӀулеб, нагагьлъун обанкротить гъоб гӀака кканани, яги бизнес мекъса кканани, гъоб кӀудияб хъала лъабго вас бугунани чамасе бикьилеб, гьебмаха байбихьула война и мир. Гуриша? Гьебмаха байбихьула фитнаги, дагӀбаги, къецги щейин абунани, лъикӀал чагӀазул рагӀи ккола, гьабичӀого гӀулебгӀан жо гьабунани, ккечӀого кколеб букӀараб жо кколин абун. Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммади къуддиса сирруясухъе вачӀидал цо гьубул лъугьун руго, пиччида викӀаризе муцӀида жанибе тӀурччи бараб. Хъав кквезе лъугьиндал хӀажат гьечӀого рагьун довги вачӀун тӀурччи гъунидал гъос абураб жо буго гъоб. Лишний жо абурама, лишний жо кколин абун. Лишний жал гӀемер гьаруйлаго, метерсейсал гъо лишний жалазул букӀизе бу вторая серия, богатые тоже плачут инамух. Богатые тоже плачут. ШаргӀалъул рамкалдаса бахъанщинаб жо рес гьечӀо питнаялде сверичӀого. وأما الذي له حقان, кӀиго хӀакъ бугев, فالجار المسلم, гьев ккола бусурбанав мадугьал. له حق الجوار وحق الإسلام. Исламалъул хӀакъги мадугьаллъиялъул хӀакъ. وأما الذي له حق واحد فالجار المشرك. Амма цо хӀакъ бугев, гьев ккола мушрик мадугьал. Мушрик мадугьал, нилъгун рагъда вугев гьечӀунани, цогидав мушрик, малаца мерхье, вухе, гъосул жо бахъе, бикъейилан хъвалищ гьаралъ? Кидавцин хъвалар. Нижехъе цуя вачӀана церегӀанго санабаз, Ибну ХӀажарги бусун нижее доказать гьабизе, мунагьал чӀукӀахун анев, щив абун, гӀолохъанчи бахъизе бегьулинаб. Неца гъосда абуна, давай будем. Гурищха, дуца гьанив вуго кӀиго гӀурусасухъа бахъила, дура Москвалда нилъер камазистал вуго чанго чи, 200 000 гӀадинасев бусурбанчи вуго, доз нилъералги ритӀила хӀула кӀучун дурас эбеде. Цинги счёт кина-кинаб ккараб? Я, кинаб ккараб счёт? Цинги нилъ бергьараб ккана, уй? Кколарелъидал. Гьелъ къвалакьун ТухӀфатул МухӀтажги ав, цинги доказать гьабизе вачӀа. Машаллагь, гурищха? Цингиха. Гъодинаб жо букӀула, бекерун Ибну ХӀажарал цӀалани гӀисин лъималазе. Гьелъ неца гъосда гӀайиб гьабуларо, гъосие гъол цӀаларазда гьабула дица гӀайиб. Гъозие гъол цӀаларазда гӀисин лъималазе бичӀчӀиго бичӀчӀулареб. 90-й годах ниж Буйнакскиялда ругеб махалъ, ясал ине ругоан къвалаккун тӀухьдул. Дун ахъансан балана щиб тӀехь гьав вугойилан мун, СахӀихӀ Бухари. Машаллагь, 240 СахӀихӀ Бухари. Цинги гъолъ ижтигьадалде дагӀба баялъул гӀайиб лъида бугеб? Руччабазе гӀула, руччабазеха уму баян рекӀехъе лъазабуна. ТӀукӀа жо гъозие къварагӀуларо. БичӀчӀун щведа? Наизусть уму баян лъазабе. ТӀукӀалъ я тӀаде, я гъуркье жо гъоза малъизе бегьулар. Малъанани гъой лъугьула русасе къази гьайизе, цо рукъуб кӀиго хӀелекоги лъун, ахиралда рукъ биххизе ккола дов наязул кӀиго эбел лъугьарма тӀала биххула гӀадинан. БичӀчӀулев гури, кӀиялго гӀалимзаби рахъунха. КӀиялго гӀалимзаби рахъун. Ибну ХӀажарги, гьединго, СахӀихӀ Бухари, 240 жо иш бугебха. Ниж ана хъвартихьун вукӀарав мугӀалимасухъе СахӀихӀ Бухари цӀалейилан, махӀали цӀалулев мах. Дос нижеда абун гьаниб балайле дурас гьебила дарслъун цӀалулев тӀехь гурила татӀаллугӀалъе гурунинав. Кьухъа Султан МухӀаммадица бицулеб ккола, рахӀимагьуллагь, Сириялде вачӀараб махалъ нилъер лъималазул кинабниги залги цӀун. Дагъистаналда СахӀихӀ Бухари цӀалулев цохӀо гӀалимчи вукӀанила Абу Суфян, цинги Гъазануши. Гурищха, щай нилъер домах гӀалимзабазда лъалан жиб-жиб жоялъе къимат кьезе. Жакъа нилъее цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал цӀарал къварагӀиялъ тӀехь къвалакь ккун гӀумуго. Гьеб мехалъ вачӀула хо метерсейсал диб бетӀер унтизабизе капурзабаз хъужу бахъизе бегьулиган. Гурищха, муцӀалъ диб бетӀер унтизабур. Гьедин жал бегьулар, вацал. Хадубехун хъвадулесан ккола. ВагӀлам, дуда лъайла. أنه ليس حق الجوار كف الأذى فقط. Мадугьаллъиялъул хӀакъ гьечӀила цохӀо заралалса нахъчӀвай. بل احتمال الأذى, зарал баччиги бугил. Абу ХӀанифа имамас, радияллагьу гӀанхуяс, 13 суна жиндир мадугьалихъ вукӀарав, цогидаб диянаталъул чиясул туалет жиндир рукъубе чвахулев вукӀарав лъади лъачӀо къватӀиб баччуланила, ахиралда лъараб махалъ гъос ислам босанила. Гурищ гьавге? Лъанила. Исламалъул берцинлъи. فإن الجار أيضا قد كف أذاه. Гьединанго хӀалъунго мадугьал живги вукӀинила жинца гъовги заралдаса нахъчӀвалевлъун. Цинги, فليس في ذلك قضاء حق, гьелъулъ гьечӀила хӀакъ жинцаха тӀубазаби. Цо зарал нахъчӀвай бугила. ولا يكفي احتمال الأذى, цохӀо зарал баччи гӀоларо, بل لا بد من الرفق, гурхӀел букӀизе ккола, وإسداء الخير, лъикӀлъи гьабизе ккола цоцае, والمعروف, гьедингоха лъалеб жо шаргӀалъ, цингиха жиб бихьизабураб жо гьабизе ккола. Мадугьаласе гьарулел заралал гӀемерал руго. Мадугьал вуго рес гьечӀев, жиб-жиб къуйил улев вуго мун рукъове пакет-пакет бананазулги цӀун, кивебазулги цӀун, мадугьаласул лъималги балагьун, катигӀанчӀи гӀадинан гьанахъ балагьал ракъарал, бегьули гъов зарал гьаби кколареб гъо? Кколелъидал. Гьелъ мадугьаласул щункӀудев хӀакъалдасан ккола, жиб-жиб лъагӀалица суннатаб хӀеж гьабизе мун улеб махалъ, цониги суннат хӀежале гинчӀев, хӀежале рес гьечӀев мискинав мадугьал вугунани, буссун цо суннат агъосухъе гӀарацги мадугьал, дица назру гьабуна мунги чӀужуги исана хӀежале тӀис. КигӀанде гъов вуххила мадугьал, вуххилари? Жакъаги вачӀана мадугьал хӀежаласа, ахӀана гъов мискинав мадугьал гъосугъве мавлидале. Метерги вачӀана гъов мадугьал хӀежалдаса, ахӀана нахъеги гъове, вере цӀацуги. Нахъеги ахӀана, нахъеги, нахъеги вере цӀа. Гьеб хӀукъукъул жиран кколеб гьеб? Я, кидавцин кколаро. Гъосда лъалелъул жив кин вукӀарав? Аварагасде гӀашикъу саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде тӀоцеве хӀежалинчӀема, доб хӀал гъов мадугьаласулги лъазе ккол. Чувство букӀизе ккола диналъул вацасул диналъул вацасдехун. Гьел чувствоби хвеялъ руго нилъ. Метер ГӀарафаталда ракӀаризе ругел дунев ватанщинал гӀадамал, доба рахъалдасан бусурбаби ругел чӀвадулел хъулел, щибгоцин миллат гьабичӀого миллиард бусурманчиясул. Гурищ, гӀадамалищ, хӀайваналищ? РакӀарани гӀоларелъидал, гӀелищха? Количество, щибгоцин къуват, къиммат, къадру гьечӀ. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз замания цуяв асирлъуде ккедал, румазул ханасухъе дос гъосухъе хъванила кагъат, хехгояв чи дуца виччачӀуни асирлъудаса, жиндица духъе аскар битӀизе буго авал, духъ букӀулеб ахир рачӀ гьеб аскаралъул жиндихъ букӀула. Минутал жан витӀун вачӀанил досда нахъвуссун гурищ вугев? Щиб кьела миллиард бусурбабаз? Ана рачӀана. Магомед ушёл, этот год тоже хадж, пришёл, этот год тоже. Ушёл, пришёл, ушёл, пришёл. Гьелъ гьари буго ресалда ругел чагӀазде, жиб лъагӀалица нужго маршруткаби гӀадин хьвадулел рукӀичӀого, мадугьалихъ ругел мискинал ритӀе хӀежалде, нужее Аллагь разилъи къварагӀанани. Амма кайф къварагӀани, это ваше дело. Гурищха? Кайф къварагӀани, кеп къварагӀани, гьеб иццугидаб буго. Жакъа бусурбабазулги унти ккола, бусурбанчиясе бусурбанчиясул хӀалалъул чувстваби рукӀунгутӀи. Чувстваби гьечӀел рукӀи. Нуца халабе гьаб гъежалда бугел нерваби дир гьаб гъежалдеги рукӀула бухьен бугелъул. Гьаб гӀусалда жанибги гьитӀина нерваялъ дир кинабго къаркъала унтизабул. Гьединаб букӀана уммат исламалъул авалалда. Жакъа щив вугев? Отдельно гъеж, кванара батӀаяхъа, квегӀа батӀаяхъа, бух батӀаяхъа, хӀетӀе батӀаяхъа, нитха вацал. Машалла, плюс тӀаде нифакъияб рагӀи рекӀелъ гьечӀеб кӀалалъги абулев вугев. Гьелъ кӀванан, гьеле хӀаракат бахъизе ккола нилъее, нилъ ругеб ямаялдасан, тупикалдасан нилъее нилъ ручӀизе къварагӀанани, гьеб нилъеда лъазе кколеб. ГьечӀунани рукӀизе ккола берцинал харбалиц. Дой цо бахӀари ячӀунеб махалъ руччабазул букӀула гӀадат дандеги яхъун цояв кутак-кутак рагӀаби абулеб, анкьун букӀуларо байбихьула цин посуда гъуризе, якьадалъ нусалда речӀун, нусалъ якьадала речӀун. Гурищха? Цинги доб рекӀелъан гьечӀеб доб рукьи ахиралда посуда гъури гьеле байбихьула. Гьелъ рукьги рекӀелъан букӀизе ккола, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, дицаги нуецаги гъоб рекӀелъан нилъеца гъоб гьабизе. Аллагьасул рукъ букьулин абула, какде рачӀуларо. Гурищха? Аллагьасул рукъ букьулев ватани какде рачӀизе ккеларищ? Аллагьасул рукъ букьулин абула, Аллагьасул рукъалъе хъулухъ гьабизе ккеларищ? Ккеларищ гьабизе? Бажарас бажа-бажарухъеха. Масалан, дихъа бажарула дарс цӀалун, гьав цоясухъа бажарула бахъун, гьав цоясухъа бажарула пылесосги босун, пылесос бахъун, дов цоясухъа бажарула гьудура кранал къачӀан, гъов цоясухъа бажарула хъанхъра бахъун. Гурищха, цо чи вукӀула тӀада гьав дувагьани вахизе санагӀалъи бугев. Цинги, дов цоясухъа бажарула бекараб цӀер хисун. Гъов цоясухъа бажарула гъов гьабун. Гурищха, гьеб маха буха рукьи. Гьеб буго рукьи. Гурищха? Гьас гьабуларо харж кьун гурони, дос цӀар хисуларо харж кьун гурони, дов чияс гьабуларо гӀарац кьун гуронани, гъов чияс гьабуларо гъов кьунани. Цо эбел-инсул лъимал руго, инсуца абулеб буго хьитал цӀелам кан кьезе бугеб. Инсуца абулеб буго тӀажу чурейилан абун кан кьезе бугеб. Эбелалъ абулеб буго гьаб ящик дуба лъейилан абулеб буго кан кьезе бугеб. Гьел лъимал адаб бугеб, эбел-инсуда рукӀи бугел рукӀули? РукӀулила? РукӀуларо. Бажарарас, бажа-бажараб жуги гьабун, бихьизабизе ккола нилъер рукӀи исламияб диналдехун бугеб. Гьебмаха рукӀула нилъ лъикӀал лъималха. Аллагьас лъикӀаллъун гьареги нилъ. ЛъикӀаб гӀамал кьун. Гьелъ нилъераб жакъаги лъугӀичӀо, иншалла рахман, тӀасияб дарсидаги лъугӀизе батила. Нижер гӀедегӀун жо цӀалулел гӀадат букӀуларо. Нужер цониги чи гӀедегӀун кваналев гьечӀо, гӀодов виччан чӀамун, хӀарсизабун, тӀагӀам бусун, лаззат бусун кваналев гӀадинан, гьедин букӀине ккола дарсилгиха. Иншалла тагӀала, тӀасияб дарсида нилъеца нужее гьеб цӀализе хьул буго, цинги гӀатӀидабун баян гьабун хутӀараб гьаб кӀвар бугеб масъала букӀи халабун, жакъасеб къуялъ нилъер цинги цоцадехун рукьиги нилъер хӀукъукъалги щибабизе кканани, нилъер тӀуран рукӀизе кканани. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.